Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol 1.2. Deddf cyntaf Newton a chydbwysedd. Mae deddf cyntaf Newton yn dweud wrthym, os yw'r grym cydeffaith sy'n gweithredu ar gronyn yn 0, bydd y gronyn yn ddisymud neu yn teithio gyda chyflymder cyson. Os yw'r grym cydeffaith ddim yn 0, bydd y gronyn ddim yn ddisymud na yn teithio gyda chyflymder cyson. Dywedwn bod gronyn mewn cydbwysedd os oes gan y system o rymoedd sy'n gweithredu arno gydeffaith sy'n hafal i 0. Golygur hyn bod gronyn mewn cydbwysedd dim ond os yw'n ddisymud neu yn teithio mewn llinell syth gyda biannedd cyson. Biannedd cyson, ond yn yr un cyfeiriad, felly'r un cyflymder. Gan y gallwn ddarganfod cydeffaith system o rymoedd wrth adio cydrynnau sy'n cydperpendicular ar gyfer bob grym, gallwn fynegi'r amod bod y gronyn mewn cydbwysedd yn nhermau cydrynnau'r grym. Pan mae'r grymoedd sy'n gweithredu ar y gronyn i gyd yn gweithredu ar yr un plan, bydd y gronyn mewn cydbwysedd os ac yn unig os yw cyfanswm y cydrynnau mewn dau gyfeiriad sy'n cydperpendicular yn y plan yn adio i 0. Chi weld hyn yn digwydd nawr. Felly, enghraifft cyntaf, mae parasiwtydd pwysau 700 Newton gyda parasiwt pwysau 140 Newton yn disgyn mewn llinell syth ar gyfradd cyson 3 metr yr eiliad. Darganfyddwch yr ymgodi, yr uplift, yw sy'n cael ei roi gan y parasiwt. Felly dyna pwysau'r dyn, dyna'r uplift, yr ymgodi, dyna pwysau'r parasiwt. So dyna'r grymoedd sy'n gyd yn gweithredu. Modelu'r dyn a'r parasiwt fel un gronyn cawn, felly dyna yw yn tynnu lan a pwysau y dyn a'r siwt yn tynnu lawr. Gan fod y cyflymder yn gyson, rhaid bod y grymoedd mewn cydbwysedd. Felly, rhaid bod cyfanswm y cydrynnau vertigol yn 0. Hynny yw, felly cymryd lan fel positif, mae i bedol tynnu pwysau'r dyn, tynnu pwysau'r siwt yn gofod fod hafal i 0. Gosod y gwerthoedd i fewn, felly i bedol minus 700 minus 140 yn hafal i 0, a ni'n gallu gweithio mas bod i bedol yr uplift, yr ymgodi yn 840 Newton. Enghraifft arall. Mae'r diagram yn dangos gronyn A, pwysau 20 Newton sydd ar fwrdd llyfn llorweddol. Mae gronyn A wedi gysylltu i ronyn B gan linyn ysgafn a nestunadwy sy'n mynd dros beg llyfn ar ochr y bwrdd. Mae grym 8 Newton yn cadw gronyn A yn ei le. Mae'r system wedyn mewn cydbwysedd. Darganfyddwch yr adwaith normal rhwng A a'r bwrdd, y tensiwn yn y llinyn sy'n cysylltu A a B, a pwysau gronyn B. Disgrifiwch sut byddai rhai o'r atebion yn wahanol os na fyddai'r peg yn llyfn. Felly gosod mewn y grymoedd ar gyfer gronyn A, ni'n mynd i wneud rhain ar wahân. Ar gyfer y gronyn A, mae 8 Newton yn tynnu ar draws, mae bwysau fe yn 20 Newton. Mae'r adwaith normal ni'n galw'n R a mae'r tensiwn yn y llinyn yn trial tynnu fe tuag at y bwrdd. Mae fe mewn cydbwysedd. Felly, i fyny, grymoedd i fyny, mae R minus 20 i fod yn hafal i 0. Sy'n golygu bod R yn hafal i 20 Newton. Ar draws, mae gyda ni T minus 8, os cymryd o'r chwythu'r dde fe'r positif, mae T minus 8 yn gyfan hafal i 0, felly mae T
yn haflu 8 Newton. Felly ni wedi ateb A B. Pwysau'r gronyn B, felly mynd draw i gronyn B. Beth yw grymoedd sy'n gweithredu ar B? Wel, os yw'r peg yn llyfn, bydd y tensiwn yn y llinyn yr un peth pob ochr yr peg. A beth arall sy'n gweud bod y tensiwn yr un peth yw bod y llinyn yn ysgafn ac yn anestynadwy yn golygu bod y tensiwn yr un peth ar hyd y llinyn. Felly, ni'n gallu gosod T, ni wedi dod o hyd iddo fel 8, a mae'r pwysau yn W ar gyfer B, yn mynd lawr, maen nhw'n mynd cydbwysedd, felly mae'r grymoedd yn adio i 0, lan yn positif, felly T, tynnu WB yn haflu 0, T yn 8, felly WB yn goffa fod yn 8 Newton. Disgrifiwch sut byddai rhai o'ch atebion yn wahanol os na fydde'r peg yn llyfn. Wel, os na fydde'r peg yn llyfn, byddai'n golygu bod y tensiwn yn wahanol ar bob ochr y llinyn. Felly byddai'r pwysau B ddim yn mynd i fod yr un peth. Felly mae'n holl bwysig bod chi'n sylwi os yw pethau'n llyfn neu'n arw. Enghraifft 3. Mae'r diagram yn dangos 3 gronyn bach P, Q ac R sydd â pwysau 50 Newton, 40 Newton a 30 Newton yn ôl i trefn. Mae P a Q wedi cysylltu ddau ben linyn sy'n mynd dros peg llyfn sefydlog. Mae Q ac R wedi cysylltu i ddau ben llinyn arall, so gwahanol, sy'n mynd dros peg llyfn sefydlog arall, B. Mae R yn gorwedd ar fwrdd llorweddol garw. Os yw'r system yn ddisymud, cyfrifwch y tensiwn yn y llinyn sy'n cysylltu P a Q, y tensiwn yn y llinyn sy'n cysylltu Q ac R, a'r grym ffrithiannol sy'n gweithredu ar R. Felly, a wedyn pa dybiaethau oedd angen i gwneud. Felly, ar gyfer P yn gyntaf, ni'n gorfod neud nhw gyd ar wahân, cofiwch. Ar gyfer P yn gyntaf, mae 50 Newton yn tynnu lawr, a mae tensiwn 1 yn mynd i dynnu lan. Mae'r un yn goffod ado i 0, felly mae T1 yn goffod fod yn 50 Newton. Gan bod peg A yn llyfn, bydd y tensiwn yn y llinyn PQ yr un peth ddau ochr i peg A. Felly, ar gyfer B, yr un T1 sydd gyda ni, yn tynnu Q lan, gronyn Q, mae 40 a mae tensiwn 2 yn tynnu lawr. Felly mae pwysau'r gronyn Q yn 40 a mae tensiwn 2 yn tynnu lawr, llinyn yr ail linyn. Felly ni'n gwybod bod T1 yn 50, felly gosod hwnna mewn, mae'r grymoedd yn goffod ado i 0, felly 50 minus T2 minus 40 yn golygu bod T2 yn mynd i fod yn 10 Newton. Felly dyna beth o ran B. Rhan C, nawr ni'n edrych ar gronyn R. Yn yr un modd, bydd y tensiwn yn y llinyn QR yr un peth ar ddau ochr peg B. Felly ni wedi dod o hyd i T2. Gronyn R, mae y pwysau 30 yn tynnu fe lawr. Mae'r adwaith normal yn cadw fe yn ei le wrth ben y bwrdd. Mae T2 yn tynnu fe'r chwith, a mae ffrithiant gan bod e'n arw yn tynnu fe i'r dde. Felly, C. Ar draws, mae ffrithiant minus T2 yn hafel i 0. Felly T2 ni'n gwybod yn 10, felly mae ffrithiant yn gorfod fod yn, mae'r grym ffrithiannol yn gorfod fod yn 10 yn tynnu i'r dde. Pa dybiaethau oedd angen i wneud? Oedd dim angen dod o hyd i'r adwaith normal, chi'n gallu gweld mae'n gorfod fod yn 30 yma i gadw fe yn ei le. Pa dybiaethau oedd eisiau ni wneud? Wel, oedd eisiau dweud bod y ddau linyn yn ysgafn. Mae rhai bod nhw'n ysgafn neu bydd y tensiwn yn wahanol fel mae'r llinyn yn mynd mlaen. Ond nhw wedi dweud bod y peg yn llyfn, y ddau peg yn llyfn, felly oedd hwnna'n yn iawn. Felly dim ond bod y ddau linyn yn ysgafn. Gwaith i chi nawr
Felly mae gyda ni darllenau fe. Mae gronyn bach A, pwysau 28 Newton yn hongian yn rhydd wrth un pen llinyn. Dwi ddim yn gweud ysgafn. Mae'r llinyn yn mynd dros peg llyfn sefydlog P sydd wedi cysylltu i ochr bwrdd cylchol, bwrdd mewn siap cylch. Cysylltu'r pen arall y llinyn i gronyn bach B, pwysau 55 Newton, sy'n gorwedd ar y bwrdd. Mae llinyn arall yn glwm wrth B, ac yn mynd dros peg llyfn Q, sydd wedi gysylltu ochr gyferben y bwrdd i P. Mae pen arall y llinyn yn glwm wrth gronyn bach C, pwysau 22 Newton, sy'n hongian yn rhydd. Os yw'r system yn ddisymud, darganfyddwch y tensiwn yn y llinyn A P B, tensiwn yn y llinyn B Q C, a'r adwaith normal rhwng y bwrdd a B, a'r grym ffrithiannol sydd yn gweithredu ar B. So felly mae'r bwrdd yn arw, oedd e heb weid na. Felly mae grym ffrithiannol yn gweithredu. Felly gwaith i chi wneud hwnna, a dyna ddiwedd y cyflwyniad yma ar deddf Cyntaf Newton a Chydbwysedd.